ITV, Canal 49 y tambe 24ora.com presente aki na Broodfabriek na Hulanda, Rijswijk. Caminda cu ya caba awe tin un encuentro chikito cu algun di e integrantenan cu lo bay duna un presentacion. Nos ta hunto cu Prome Minister Mike Eman cu a bin topa nan un rato tambe. Señor Eman, e preparacionnan ta grandi, mi ta kere bo por haya feedback tambe di parti di esnan cu ta organisando e Arubadag aki na Hulanda. Conta nos, con ta ki preparacion y e ambiente? Hopi hopi contento y nos por a sinti den e dianan aki cu ta haci e preparacion y locual mi ta kere cu nos tur ta realisa cada dia cu nos yega mas cerca cu e comunidad Arubano na Hulanda realmente a bin pa wak su artistanan y mi kier a pidi un fuerte aplauso pa nan. Pa pa nos comunidad ta hopi importante pa sinti cada tanto tempo y un biaha pa aña ta e momento cu nos comunidad ta haya oportunidad pa por disfruta di su artistanan local. Nan ta sigui nan awendia naturalmente cu Facebook, YouTube, tur e medionan di social media cu tin, pero no tin nada cu live y nan a bin pa duna presentacionnan live pa cada Arubiano aki nan por disfruta di e talento di nos hendenan. Gobierno ta sinti su mes sumamente orguyoso tambe cu nos por celebra hunto cu nos comunidad Arubano na Hulanda e hecho cu e Dia Nacional ta un reconocimento pa nos sentido di patriotismo. Nos a celebre en grande na Aruba dia dieseis, diesshete, diesocho, diesshete tabata un dia hopi special cu inauguracion di Plaza Padu. Por a sinti tambe e union grandi den nos comunidad durante e dianan ey y awor nos a haya chance pa haci mescos pa e Arubianonan na Hulanda y pa nos ta un momento tambe di por topa cu hopi di nos conciudadano na Hulanda, brasa nan, comparti pensamento, ideanan con Aruba ta bayendo, nos studiantenan akinanan y un yamada na tur cu ke yega, especialmente nos yunan di tera, pero di otro islanan tambe, Hulanda, bon bini. E ta un dia grandi pa Aruba, un dia cu nos ta celebra cu un curason hopi anima, hopi dedica na locual nos por haci pa pais Aruba. Y mas contento nos por ta cu nos artistanan ta hunto cu nos pa transmiti e mensahe di patriotismo cu Aruba a celebra durante dieseis, diesshete y diesocho di maart y awor nos ta celebre na Hulanda. Danki. Esei ta palabranan di Prome Minister Mike Eman. Nos tin hunto tambe cu nos Juan David Rosquin, Minister Plenipotenciario aki na Hulanda. Bo prome experiencia lo bay ta sinti e Rubianonan tur hunto den un celebracion. Sí, hopi contento y y gradecido tambe na Prome Minister Mike Eman pa trece un delegacion asina fuerte tambe awe y e dianan aki na Hulanda. Nos Rubianonan ku ta biba kinan na Hulanda ta sinti falta di e kalor di nos hendenan i djadumingu awor nos ta bai sintiele. E ta bai ta un momento hopi spesial pa nos tur pa ta huntu, pa nos pasa un bon rato ku otro i pa nos sinti, manera Prome Minister a bisa, e sentido di patriotismo den un dia asina importante. Siman pasá. Tabata ya un di e prome diesocho di maartnan ku mi tabata na Hulanda despues di hopi tempu i bèrdat bo ta sinti falta di ta den bo pais i mi a komprondé tambe e importansia di Arubadag pa nos rubianonan aki na Hulanda. Bo ke skucha e muzik di Aruba, bo ke kome algu rubiano i bo ke skucha i bo ke ta serka di bo hendenan. Y p'esey mes hopi agradecido y hopi contento cu e delegacion cu a bin pa Arubadag. Hopi danki. Esey ta e artistanan. Zuleika, hala serka un rato cu ski pasobra abo por conta nos un tiki kico por spera riba dia di mañan pasobra bo ta un dje motornan tras di e preparacionnan cu tabata tin tambe y cu lo bay concretisa djadomingo. Korekto, for di parti di e banda di komishon di ku a yuda a sostené e komishon di Arubadag na Hulanda. Nos tambe ta tin un team ku a support e parti aki, kaminda nos a enkargá pa tur e artistanan por yega Hulanda pa asina perform den loke ta trata Arubadag. Manera boso mes ta wak, nos ta bai tin un Arubadag djadumingu kompletamente yen, un programa hopi fuerte, pisá. For di mainta trempan kaba ku ora e porta habri dies ora i mei, nos tin el e full strak, des ke men bo por yega di trempan kaba pasobra di ora ke ko kuminsá porta habri dies ora i mei te ku e ora kaba shete or ta all out nos ta bai. Nos tin Trio Azteca, nos tin Connor, nos tin Perfect Sound, nos tin Takla, Kadushi Largo, nos tin Infusion, nos tin Buleria, Nos tin Jeon and Friends, nos tin Tsunami, des ke men henter e djadumingo ta bai ta ku kuminda i banda i kamera tur kaminda pa bo por manda bo saludonan. Muy bon. Selebrashon grandi. Grandisimo, nunka antes bisto. E ta kuminsá ki ora, ora di Hulanda ki ora? Nos ta kuminsá dies ora i mei, kaba shete or. Aruba e ora ei ta mèrdia. Um, sí, mainta, 5 or. Ah, no, nos ta cambia bira 6 or, dus que men ta um, kita bira 4 or di madruga, right? No, 6 ora, ja domingo ta bira 6 ora verschil. Dus que men ta 4 or y media di madruga na Aruba. E ta cuminsa. Muy bon. Éxito. Danki. Dale un grito aquí. Esey ta parti di e ambiente ku nos ta bai haya djadomingo awo. I naturalmente Canal 49 ITV i Tele Aruba Canal 13 ta bai ta en bibo treciendo informacionnan p'e comunidad di Aruba. Team Films ta cla, tur hende ta cla, team di Tele Aruba ta cla i tambe nos lo bai ta treciendo tur informacionnan i ambiente aki pa abo na Aruba. Ya for di marduga bo tin cu lanta pa asina bo tambe ta parti di e celebracion cu tin na Hulanda pa loke ta e ambiente di Arubadag. Un biaha mas cu camarógrafo Shannon Herman, Nelson Pita Andrade pa ITV, Canal 49 y 24 ora dot com.